Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse bobo. Vai, quer caô. Ela cheia de tesão e eu arregaço esse bobo. Yo quiero un jabón verde menta. ¿Qué problema? Yo creo que sí hay. Yo no tengo. Yo pienso llevarme 3 mamparas. La grande y la dos medianas. Bueno, eso sí no está ninguna pedida para los niños. Si no, me llevo la que quiera. ¿Ya picado? Pues igual, no, pero está, vale como si me Eso ya Pero vi es una prototipo. bolsota, ¿verdad? Yo quiero comprarlo de gratis. El prototipo. Hay varias gente que le gusta. Mira, hablando de la reina del ron. Mira que yo soy esto. ¿Está bien, mi amor? ¿No le he picado la oreja? No. Estamos hablando de esto. Oh, pero... Yo me enfermo. Ayer ella me pidió, no, me hago la hora, porque era muy tarde. Ya era tarde. Ya le pongo en el peor momento cuando no estamos. Wow, le dije, bien. Seguro lo vieron cuando no, porque tiene un trasero. Los otros no están feos, están bonitos. ¿Cómo hacen para comer arroz con pollo fuego? Este está frío, pero de normal, así. Ah, no tan fuego como los otros. En la escuela sí están acostumbrados a dar sopa con calor. Mami, con este calor. Como sopa a cualquier hora. Ay, no, yo no. No. Hoy en la escuela dieron sopa y toda mi aula con hambre no comimos. En la central tiene ese curso, Lila y Sebastián me decían, cuando más calor hace, le zampan a uno una sopa. Es que eso yo creo que es como un... Tienen una lista, pero una lista ahí. María de mi hermana, sí. Cuando hace frío nos dan sopa, ¿Qué le dieron hoy? me dieron que saber de sopa Siempre va. y la comida No, de es que escuela era no que sabe. ahora yo creo que va más, come más. Vamos a hacer rice and beans, me dijo. Dichosa. Traiga un banco. Ella tenía dolor de cabeza de café. No, no pienso discutirlo con nadie. Me comí la cafetera porque me da muy grande. No quiero no, pues no, no, yo creo que puede ser que nosotros caminamos. Le digo a Cris, ya sé por qué los piedras, porque que se baja la línea y el teléfono es una visita de su trabajo, pues se le vale, y no sé por qué los piedras les gusta abrir. Es que es como tan fresco, ¿ya? Y me voy bajando la tabla para ver que se me va bien. Bueno, que si tienes un tiempo, con tiempo, yo decía, me pueden pensar, ya llegué. Ajá. Yo sé que está. Ya cuando se fue conmigo, porque su niño se fue sola ella.
Lindo, entonces fue con Luis, ya que sabes que es como más tranquila. Sí, porque peor es nada, ¿verdad? Peor es nada para algo que servía ahí, ¿no? Yo le hago la mía así, como una botella, le hago así. Ah, tráigame el cuaderno, a ver qué es lo que dice la maestra. Ya ves, y aún no me traje las preguntas. Mira, era así. ¿Ves? Yo decía, lo ponemos aquí. Eso me dijo, ¿sabes qué me dijo? Aquí así, ¿Estás jugando Clash Royale? Yo lo tengo en otro teléfono. Mi hermano está tiene como 10.000 copas. y me queda bien y donde me va a decir aquí, se calla, le digo. La muchacha, yo tengo una muchacha que No, de la muchacha. No, él. Me encuentro más videos y no puedo. Uno sabe de eso, ni tampoco sabe de los me dice que yo le dije que lo que no le iba a dar algo de almorzar para que se me dice que se va a ir en blanco. Hasta que termina la escuela militar y sí, entonces, pero yo tendría que salirme antes para cargar las cosas y llevarlas. No, ¿por qué no las dejo un día antes en mi clase? Pero ustedes también. Yo lo dejo listo ahorita. Blanco, blanco. Lo que pasa, Cris, es que digamos que con mucha cintura. Sí, entonces de modo, ¿verdad? Entonces todavía ella tiene un trabajador, pero con un tarro terminamos de quitar el patas. Hace falta que no te regalen. Ya perdió una torre.